Pa. Nwng ma thangma ang kaham da hinto, buini nok sok samani, buini mwkhang sakha rimani, mokol rimani, bebak mothaya, baksa motha o borok hani tongo. O raja bahai no. Raja ni dam bahai no. Bo Suron no ei domok rimai da, Rojit no domok rimai da, Animesh no domok rimai da, MLA no domok riya, bo tamo hai khe walai tong. Suron, Suron hai bo hai CPM. Bi da bo CPM. Boro NLD, NLD no Suron no modi asi rang riya. Abo mi ang ama hai khe sengkha ang bukhani kok no phai bong tong sanam sugo. Sanam sugo, Suron baba ni ba. Ora chira nai buini mung amo susi kok tong ni ang khlap lang, bui saman kok chang liya. Ora chira kok buini lebar muni khlap la. Bo oro para tong yang se. Police bai tongwi sibai. Borok masa bwthari phai diba, siri kok phai di, bo mama tang da. Bini baba song si bini diba. Mata asira ma haino. Bai 25-30 lakh rang phainai borok kaisa walainai. Ang o bolong ni borok rok basa basa bojo saya. Yang waisa ang tiro, yang waisa ang tiro tabuk. Suron, Ronjit bai se phai nongba. Ronjit Chaudhary tang da, nung sai man. Ani sa da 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 si bi. A bihik bai bwsana kagwi nai. Aro bo thang tongwi hisab lano, buisa uta. Borok bai borok ta walai mani, beherok. Pal khairok, tang borok walai nang tang ang hing tongba, o Ronjit ti kaham diba. Chwng oro nungma nango India government ni je kaisa notification tikhlaimani 7 May 2025 o. Oro chwng nugo, Doctor Guribel Singh, Deputy Secretary to the Governor of Tripura. Bo Chief Secretary all state ni, tai UT ni Chief Secretary no bo rok, NC rok ka, DG no rok ka, IGPs, all state ni. Hingke UTs ni bo rok ka, DGP BSF, Assam Rifle, SSB, TIBP, Coast Guard, Commissioner, Bureau Immigration, bebak no bo rohorkha all India ni. Kintu Tripura khe tabuk bo chalokya hwnle chwng nukle. Assam ni Mukhyamantri, Gujarat ni Mukhyamantri, thikok thikok khe sai tongmani nukha ble, bulldozer rok nawi nai. Tripura ni Chief Minister khe samung khlaiya. Ang tini nono rwma kha bono, ang rwmani thangkhe Tripura ni Chief Minister no sorina nangnai, Chief Secretary no sorina nangnai, DGP rokno sorina nangnai, tei DM rokno sorina nangnai. Borok samung tangya bwlwi. 70% wngkha chini oro Bangladeshi, oboido Bangladeshi tongo. Ang bo already Home Minister, Prime Minister ni chiti rwkha. Ang Prime Minister no hamjago. Ang BJP no tabuk hamjakna chengkha, agi BJP chwng founder, Professor Chakraborty tongphuru, Rakhal Chakraborty tongphuru, chwng founder, Buddha Debbarma bura tongphuru, ang puila BJP khlai aphuru ang mwnwijago public bai. Ang Delhi rogo kwbangma Advani songni meeting khlainai wngkha. Ang o Amit Shah saklaimani pore o. Khe ang Amit Shah no agi ang joli rokno taka hamjakha. I love you, Amit Shah ji, nono. Tamni bagwi nai, nwng samung kaham tangma bagwi. Ang kisu dagi ang Trump no saka. Chwng kisu din age tamo nuk, jokhon chini CM Biplab Deb tongphuru, NRC bo chalu khlai hai sao. চালু করলে আমি বেকায়দায় পড়ে যাব। আমি তো NRC-তে পড়ে যাব। আমি কি পাগল নাকি? Hinwi sao. Abono ang Tripura government no koina muchungo, tai India government no koina muchungo, Biplab Deb no bo investigation khlainai, bo khe oboido Bangladeshi na bideshi, abo ang India government no koita. Hingke tei kaisa hingke Bhagwan Das kisu din age Bhagwan Das ko saya diba assembly o, Amarpur ni tam sing bim bim tam tam le Dipankar Das da Dipankar kono norok pap pobitro Bidhan Sabha sai tongo norok khai family CPM ni family rok. Abono ang India government no koina muchungo. Tai joto MDC, joto MLA, borokno se puila investigation khlai di. Borok di oboido Bangladeshi na desi khlai di. Tai kisu din age jokhon CM Manik Saha, jokhon bo mukhyamantri wngphuru Brahmanbaria da, na Noakhali da, na wngkha bongni buphani mui da bahai, ta bahaino wngkha khun sable. Abo waino bo samung tangya dela. Ang specially koina muchungo. O CM o sewinai. O Rajiv Bhattacharjee borok khe founder. Bono phano CM rwdita. Tinku no phano rwdita. Wngkha tam singmo. Rono Lala no phano rwdita. O CM bo samung kaham tangya. Joto department bebak RD bo bono, revenue bo bono, health bo bono, education bo bono, PWD bo bono, hum bo bono wng tongkha ble, aboni samung chaya, tabuk sara Tripura o wngkha kwrwi, cement maya, rod thangya. Pahar area khe bo ri thangya ri tongo. Aboni bo failure. Bo ma, ko, oboido Bangladeshi no khlaimani jaga bo failure. Bono senani nangnai, sewi nai, kwtal BJP ni leader kaham no rwna nangnai. Abo nang girina khlaio. Hai, bo mokol nukya, thangla sala, bo tola no 5 minute no 1 ghonta 2 ghonta na asuk rwla, bwsa hajar hajar oboido Bangladeshi manjakno, rwla Bishalgarh, rwla Khowai o. Abo se chini Tiprasa rok walai tonglai la. Ang puila mano, ang puila sao hinwi nai. Na khlaio, chini o anchalik dol rokno, CPM rokno, ba Congress rokno, ta walai lai wngnai, twrwk twrwk se bumung collection khlai lai di. Obo wngkha, waisa phaimani abo phatsa thangya ni da. Belai kheno hambai. Nwng no tharno ai, nwng kaham da hin tong, buini nok sok sakmani, buini mwkhang sakak rimani, mokol rimani, bebak no thaya, baksa motha o borok hamya tongo. Aphuru jokhon chini TYBC, ADC o jokhon meeting khlai phuru aphuru ang thangya kho. Daniel songno Suron bai Ranjit tal khaina aphuru bo sub zonal chairman tongo. Borok ko yakamo meeting khlai khe rohor le pap, aboni pap ta warjago. Pap warjago. Borok bai borok ta walai laimani beherok. Pal khe rok, tang bo walai nang ma tang ang hing tong ba, o Ranjit thi kaham diba, nwng bo Bangladesh tong phuru agi o, Ranjit ni buma bupha CPM khaio, Ranjit thi kaham diba, bo jekhen tini advance na naio, bini bo kaham kotoklo tongo, abo to nwng sikar ma khainai. Suron, Suron bahai buma bai CPM, bini takhuk bo CPM, borok NLD, NLD hwnba Suron song kunu moti goti tongba, o Achi Ram Reang, abo ni ang ama hai khe swngkha hwnkha ang bukhuk bwkhani kok nokhorwi phaio bong tong rok sana muchungo. Karachi rok nai buini amo musuk sikok rok tong hwnwi ang khna bwla ang bui samani kok se ang hwnwi ya. Karachi rok buini lebar hwnwi khna bwla. Bo ulo para tongmai ang se police bai tongmai se bai. Borok masa bwtharwi phaidi ba siri kok phaidi bo ma thang ba. Bini bo ba song CPM ya diba. Bo tabuk Baba, NLD thangkha, NLD pore phaiba, NLD NB o. Bini pore tangkha, thang, thangkha, tei sai nai NLD thangkha, narok sing tong sio, sio, bong kun moti goti tira tong. Bo phaina phuru, jokhon NLD NB phai phuru, ayang o, bisok mon song do, jokhon norom thangkha, aphuru suro ayang, ayang ni sini ang khari phaio. Phainai sam kaham tongo, bo ekdom sipai, kaham. Kintu bini je kotokgulo choritra bo hamya. Bo chini NLD, NB phaina phuru ayang sari phai phuru rang tei phai, phaimani bui sauta, bini chwrai rok sauta, ano sauta. Erpore jokhon NLD ni NB o phaikha, aphuru bo chwrai rokno bo hamang ni chwrai no bo sangnai khe bwthar khible. Ang bung saya blam tirokno. Surima bo kaham, kokma bo kaham, haiphano bini kotokgulo a thamchi kutung bai amtwi rok choliya ni da. Raja rok thamchi tungma choliba, pagla raja se hwnjak na ble, Mohon Nang bini tulo. Ei omo hai dolo borok khobjago. Suron, jokhon sarano khai phai, phai, phaikha aphuru bo ang khnamani ta, ayang silai bo tei phaio. Tai rang kuti kuti rail line ni tei phaio. Ulo bosta bai phobwi nai, ulo khorsa oni tak bo gwnang khai tongo ang sao, saimano ta. Bono ba rang puila puila phuru rang kwrwi ang bono ani wa bagani gari, thaini gari rwui nai bwsano kaisa chubakha. Bo tabuk hai langa borokno a jeba je kuyo obo chaya bini. Nini choritra nwng puila thik khaikha de. Phaima loge loge se CPM. O Keshav ni moti tabuk moti, moti bo bahaino Keshav ni bhatija. Asiram haino. Prai 25-30 lakh rang phainai borok dol kaisa walainai. Misip pai phaikha bwla 18 ta 19 ta. Aosa ta borok naio. Ang o bolongni borok rokno baksa baksa poito saya. Yang waisa ang tiro, yang waisa ang tiro. Tabuk khe Suron, Ronjit bai se kwthai tongba. Ronjit ni choritra khe kaham da, nwng sai man. Ani se bong chwrai rok samani. Bwswk jani sai manya. Mo tamo sanai alu sori o. U dan chi, chi, chinta ta, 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 ang da chitoni bihik. A bihik bai bwsano kagwi nai. Aro bo thang tongo hisab lano, buisa uta. Bini khe choritra kaham da, buisa man kok se. Amai sajang ta naithung. Nijini, nijini choritra no swbai di. Kaisa ni birudde tei kaisa nangmani buini bagwi sao bo. Amai ta satung Ranjit nwng. Ang selo ngamtwi no. Bo se swkang swkang sati bagwi di. Aro NLFT, NB, NLFT bai miliwi meeting khlaio hinwi le satiro buino kulo. Ha? O tabuk hwnkhe aswk khe bwkha kotor wng thangya kini bo. Bini wansukmani kotor wng thangya, agini choritro no khe bo wansukya. O tabuk khe joto dophano chapna hwnwi se India ni flag twi thibo. Rajnitik, abo rajnitik. O raja bahai no. Raja ni jagwi se tabuk hai bo. Bo Suron no ei domok rimai da, Rojit no domok rimai da, Animesh no domok rimai da, MLA rok no domok riya. Bo tamo hai khe walai ton. Bini wngkha mothor hai onek borok Busuk song kagwi thangkha, Sidam song kagwi thangkha, Kartik song kagwi thangkha, Sidney mai kagwi thangkha na ta. Haiphano nwng raja ba twi dul tongo nang le, tabuk tang walai tong bo, yang meeting khlainai, aro bo thangnai hinwi satiro, yang Rojit no bo kok satiro, bong ang je bujimani ta, raja no hamya hinwi samai, bongni acting se, abo raja no saimanai. Ta walai ridi ta nwng nini je songbidhan tongma khe choli ridi ta. Yang o hwnkha khe raja no saknai ya CM. Bokha ko bai mili se tam se kmu. Manik Saha bai mili se bini ang tlang tong ble. Bini abo dudai la boko da. Babang ra sile simut lang ya. Kok saya hwnwi nang la bo. U iyot ni abono se bo kului tongo. Soros no se kului tongo, tamni tei yang ko, Pusu Bonto. Aphuru bo ani acting buisa se acting khai phiri aphuru bo. Bebak bising sijak ta bo, khikrok huijak bokhorok bujak. Tiprasa rok siya. Joto dophani bai hite se milirai himna hwnkha khe, ang lo bolongni borok, kotokgulo borok nang poito chaya. Borok waisa CPM wngtiro, waisa Congress wngtiro. Waisa khe raja bai thangwi nai Rahul Gandhi bai Ranjit ekor khlai da. Tabo hwnkha khe CM bai khlai tongo bo. Age hwnkhe Radha Charan bo thango. Bijendra Chaudhary thango. Obo tongma tongo. Baksa baksa ang bwsang khwnao ba. Buino buino thangwi ang bo kaisa minister wngna nango hwnwi si bo. Ta minister khe bo sung thanai. Minister rok kaisa hin tongo bo, rajniti kaisa hin tongo. Public rok bujiya. Bini borok rok no bujiya, bini tong no bujiya. Jokhon khulogwi saphuru nang aphuru belai kheno wngkha wngano. Mai da khaithwng, chwng bwskango tabuk, tabuk o jorao kwchang kwchang khe himwi Congress ni borok rokno, wngkha chini borok no sawi, CPM ni chini borok rokno sawi, IPFT phangthwng, wngkha phangthwng, walaiyawi nai, twrwk twrwk se bung rwi yakung nango. Nwng o jaga rajniti khlainai, oro oro meeting khainai, nokhor ya mano, sabo samung tangnani ba? Chief Minister samung tangya, hwnkhe tabuk Chief Minister sana nango. Ang seleng Chief Minister no, bo chini samung bo tangya, chini accord no bo riya, meeting bo khlaiya. Bo ses porjonto Mothano walai rinai bo, Mothano bo dui bak khlainai. Mothano no kakha khe chwng dukhu nangya diba, chwng khe Mothano hamjakya diba? Tak bini logi tongnai rok, Asi Ram Reang, bini babu CPM, abo rang kharwi phainai, tabuk khe chwla kaham wngwi tongkha. Suron, bo rang khe phainai, borok chini chwrai rang bwtharnai, bini jato CPM, ha? Nwng bono wngya diba? Hinkhe wngkha tamo? Ranjit ni to buisai man tongmani CPM jotono. Yang ma Motilal bo jesong tongmani, abo CPM. Ari yang bwskango police o thangwi nai ang swngwi naimani, borok 1300 tabuk NLD, ADT bai NLD phaimani, 1300 jon moto borok bumung list rwkho. Bwswk jona tabuk wngkha, 53 jona se tabuk phano accept wngkho. Bongkha suki tamni sai man SBI borok kaisa scrutiny committee tongo ta. Abo je select khlaimani bo se approve wngnai bolong borok. Wngnai da borok ta bolai lainai bwle, borok rang rok mai bolai lainai. Tak borok form bai tongo. Tak borok chaita group tongo, chaita borok group meeting rinai. Borok kaham khe project khlai rohna nango. Borok mili laiya bwle. Ta pointa ang bwskango thangmani ma montu bai. Sable rakham bong bo bor phaio, bo project bo bor phaio. Khe bwle 250 koti no se DPR khlai de puila rohna nango. Olo khe odeng bodeng painai ta sijak laimani. Ang sakang khe bwkha nosto wng phaio. Obo nang Tripura hani borok wng phaio. Motha rok no raja no koito, specially raja no ang koio. Nungo neta rok ni neta rok walai laimani, bwrwi bwsa twi walai laimani. Buphani twi walai laimani. Rangni twi walai laimani, neta twi walai laimani, abono nwng stop khlai di Maharaj. Olo khe nwng nini, nwng to Maharaj, bubagra, bubagra no nwng, nono hamjagwi se bui rwo. Nwng siya da, nwng norok siya da? Ang Tripura hani Khristan rokno tai Tripura hani swngcharni borokno koina muchungo ta. Tabuk chini jephuru Ishwarno suriya, suriya wngnai, Subrai Jisuno suriya wngnai, jokhon wngkha Ishwarno sini suriya wngkha tangnai, Soitanni thani oi nwng khomotano yapharnai. Nwngno Soitanni bongso bai se Sajwk mwtai rwnai. Ta Tripura hao soitani bongso bai porichalo khaijak tongya diba. Tabuk Tripura hani borok rok soi soi borok rok surinai se tabuk haino hai Tripura o tabuk English rok, English medium rok porinai, father rok bainai, pastor rok bainai, tabuk kaham wng tong le. Ha? Tabuk chini Tripura ha sompurno Ishwar ni kok nai wngwi nai, Ishwar ni obisam nangwi nai, tabuk soitani sasono pai tongo. Soitan rogo tabuk jesa phano naisik tong, chini surimani bai, chini lobmani bai. Ari ani birudde je borok rok ani birudde nangnai, tabuk Suron song tang malaiba, tabuk Ronjit song tang malaiba, o komo kwlai chuk pho tong phiro fajil, soitan. Bota ulo yang hai ani birudde tong phiro, kwchar tong phiro. Bini o ting bo bai CPM, bini bo CPM, bini bo porichalo hamya. Tabuk borok mili lai wngno nango. Tabuk raja haino. Jephuru raja Christian hapnai. Aphuru se ang raja no soi soi ni leader hinwi poito khlai saknai. Tamni hwnka khe bo bahaino jokhon ADC o minister chongphuru rogo, tabuk oro chongphuru rogo, ang bongni neta rok ani bondhu, TNV ni ani bondhu rok tong le. Nono ang CM rwnai, nwng khe tongdi, o Komol bihik bai laisijakma, laisijakma Komol kono bo minister ri rwo. O Kobita Jamatia ni bwsajwk bai laisimang, laisimang, o Purno no rwi rwo, hwnwi bong dol sabai ble, ang khna ble. Raja bo haino bini khomotano bo thik use khai thung, jephuru raja soi soi Ishwarno surio, aphuru ang bono poito chanai. Bo ta phano wansa rokno, Kobita rokno roknai hinwi sarai hwnwi raja. Khe sarakha, Ronjit je sao, bini thani bo kaham gun tongo, Suron thani kaham gun tongo, Asiram thani gun tongo. Ani thani bo tongo ta, hai phano ani birudde je nangnai rok, borok mas ma walainai, borok kos kom borok salsa. Ang ani birudde nangwi tale bale kok samani, ang bohok o bwsa tabuk kok sai tongo. Ang saradin o bwsa suri tongo. Ishwarni kok khnai tongo. Tiprasa rok dophano naimani aro hai chuwak nang nai dibo, hai dibo. Ang protidin horo YouTube nanai thuble. Kaisa wngkoni neta ni choritro bahai, kaisa leader ni choritro bahai. Leader ni quality da hai, kaisa tei kaisa walainani, gwnang khalainani, chuwak nwnglainani, jwnam waijalainani, ha? Pastor rokni bisingo chengta tongo, pastor rokni bisingo batpar tongo, pastor, father rokni bisingo tongo. Phola Kwtharni kok khnaya. Ta prithibi satung tungwi phaiano. Siyari hai tulung tulung pathor bura khlaiano. Bwsak khamprai motokano. Mokol nukya wngano. Ruk phaiano. Teibo ruk kotor kotor phainai. Ishwarni kok khnaya mani. Juddho nang hinai teibo. Agini sajak tongo, jora jora o plane rok baikhurwi klainai, salba hinwi sawana klai tongo tabuk. Je kubui, je kaham, je kwthar, bo se tor tornai. Ani birudde masa mangnwi Ronjit ni dol phano khna, buini dol phano ani birudde comment hamya hamya bai. Ani khikrok phano wngya bo. Ronjit ni soi soi hada hamba. Bo buini uklok nangnani. Salsa raja bai kwnwi chwng ang bo achuk lainai, nwng Jishu da bai tongdi. Ang morai tongnai hinwi meeting na salaijak se bani uklok tang khna kha nung da. Ha? Ano jeba sa wina khabo. Ha, Suron bai, Suron bai ko. O Rajkumari no. Ani birudde sari hinwi mobile pai horo borok. Obo tamo mendra khai mankha. Ang tamo Tripura hani borok no koina muchungo. Mora rok Tiprasa rok. Mora rok rok ini bwsa masa. O mondo koloni bwsa masa. Ani bo bwrwi si mangnwi. Kasi kaijak bai di wansa rok ang Bangladesh tong phuru. Aje miya 13 ta bihi 26 jon bwsa. Komor nai, komor nai hinwi sai tong diga Tiprasa rokni bagwi. Mora rok borok se kaijak ya. Bwrwi ya de, bwrwi rokni mwkhang ta nai de. Buini bihik bai hamjakani, buini bihik bai tongani. O masa khainai rok bahai se. Imai ya kano ba jora phai bra ang. Tiprasa rok ma saman ya ya. Sumjok khainai rok no. O Tiprasa, o Tripura ha ni borok tongnai rok. Borok saja. Borok choba no. Chok sok ye himano ba. Unukoti o unu pathor khai tongnai. Yang wngkok jaga no pathor khai tongnai, prithibi pathor khai tongnai, mani chini borok kwbangma tongo, agi Isor bai Isor bai. Borok se kubui khe desh no chaloknai, a borok bai himna nangnai, suari rok phainai. O wansa rok bahai kwmai ma thanai. Borok ba dongso, soitani bongso ba. Ano ta joli rwde, ang belai kheno. Borok hai sakno tongwi himwi tong dika. Bo chairman kokmani, bini chairman kokmani saka sai tong sio. Nong chairman kokmani kok tong tang nung public rok no, public rok no songwi rohoro, MLA songwi rohoro, MDC songwi rohoro. Tang MDC rok tamo nini elaka bisingo tamo unnoti wngya, nini oro mangsa bidesi bidaran tong, mangsa khlaijak oboido Bangladesh tong, please khlai di ta. Athang thang bokita rinai, chwrai rokno mamui songnani, chwrai rokno bwrwi rokno phairani khlainai bagwi norokno meeting khlainai ya ble. Election ni meeting da. Bangladeshi borokno oboido khlaina bagwi nai. Are, nini o CM se tabuk samung tangya ble, nini DC samung tangya ble, nini chief secretary se samung tangya ble. Borokno se nordi. Ang Tripura hani borokno koina muchungo. Jotokhon porjonto CM se asa Tripura hani chini o ekar bo wngya. Bwswk ang Bikash babu bai chwng malai le. Bo bini director kok sanai le. Bo CM ai bo administration to minus pass khaimani chwng tam tam meeting chwng chini tam tam tong dabi tong. Tipra Mothani dabi no implement khai di meeting o tisamani borok ajene Bijoy Rangkhol sari hai thangmaliya. Loli Debbarma thangmaliya. Chwng thangkha. Borok o minus khaidi khlaiya le. Tripura accord ni dabi no implement khai di. Political right, economic right, economic development, ha? Bebak ota cultural right, language, identity, land right, aborokno khlai di man khlaiya ble. Bo minus o tisaya ble. Haino meeting khlaimani bai ani da. Chini TNV rokni meeting khlaimani. Aro kwbangma asugwi nai, sithirwi nai meeting ma khlaio. Sai sa nang nango mai khe hamai khlai di nai. Delhi o thangwi meeting khlai bai ya. 18 mas kakha. Tripura government no borok CM bai malai lai diru, chief secretary malai diru. Hai khe da implement wngnai ba. Chithi rwi nai meeting khlai di state government no, state government ni proposal nango. Bakha bakha nangya khe nangya ta da. Amit Shah ni ba chaya kwrwi le. Modi ni chaya kwrwi le borok ba already oboido Bangladeshi rokno wngwi rwkha. Kaisa chaya tongo. ADC ni more power, tabuk hai parliament o pass wngya. Abo CPM ni amolo pass khlai rwkha. Tabuk BJP ni amolo pass khlai rwkha. Tabuk parliament o pass khlai di ta. Chini right tongo. Ranjan ni bo right tongo. Suron ni bo right tongo. Ani bo right tongo. Raja ni bo right tongo. Anilesh babu ni bo right tongo. Joto ni right tongo. Borok kisa man misa walai lai. Tima sakini hai bihik bwsani twi kok salai twi buini bihik bulai khe aro thangtwi khe hai o khai bo bongso jat bongso bwkha bwkha bwswk kaham. Bo Chitto Debbarmani ang khwnamani bwswk kubui se manya da, Ranjit ang thaio kok. A Chitto aphuru chini da Chitto bihik naithok wngla. Aphuru o alu sorao borok hotel rogwi tongo da, aroni bwrwino se manager khlai rohordi bakini. Yang da Chitto no khe yang yang thwi tongo. Ulo khe borok, borok tamo phano walai lai bwthar khe wala bwrwino. Dukhu nangjak bwle da Chitto no sable. Bini tal wng khna hwnwi. Buino khe bihik hamjak yang sao. Mokol bai nukya saimani hai phano je borok ano samani ang sao ta. O bwrwi bai bo kaklai ya hwnla bisi. O da Chitto ni bihik thwinai bai. Bo khe nijino haino kaham wng tongo. Ano ayang wngkoni borok sabla, koini borok, kaisa bwrwi rani jwk bo thangwi thu, thangwi nai. Bo kaisa jaga tongwi maisa sa hwnla aro bo. Amo khe chwng khnaya. Abono kaisa ni kaisa birodhi ta salai di. Omo saka kwbangma phaio. MLA mokhe MLA ni mote tongdi. Mo minister khe minister ni mote tongdi. Tabuk dorkar na thangkhe, taisa hai na hai, ek wnglai phinai, nong choritrono swbai di, nong tongmungno swbai di, nong a hingjano swbai di, nong a bwkha hamyano swbai di, mili lai kula, kulungwi kula, thakya khe ba kutwi rok asa hamle, tabuk chini o joto neta rok jemon kolom twi kutwi khibina nango. Baksa hwnkhe bo nini to scheme tlang hwnkhe 100 koti ni hwnkhe aro 10% nawi nai development wngya tongo, lama rok ta nukmani khnamani hai khe khnao ta. Baksa hwnkhe bo project khlaiya, project khlaimani abo chai tongo khlaiya ni khnao ta. Tabuk ADC ni borok kuchukna nango, tabuk je chief executive officer thanai Patal Kanya ni bondo ni bini bondo se. Tamo jani khlaijak, kusko tongdi norok bo. Nwng haino kaham kaham dori nok tisama bai. Dalan tisama bai. Nanglak. Bahai jang romjak bai sai manglak. CPM ni somoi khe CPM dikha, Congress ni somoi Congress ni dikha. Tiprasa no tai tamo thansa khlaina tong. Raja ni somoi bo thansa wngkha, IPFT bo thamai thansa wngkha, TUJS ni somoi bo 1,36,000 bidesi aphuru manjak kha ble. Abo se TN session tamo jang khlainai, aphuru bahai TUJS rok tamo jang khlainai, vote rwlai di wngwi se paisi ble. Tabuk sudu raja ni chukti simi ya, motha ni chukti simi ya, NLD chukti no bo implement khlai di sanango. TN ni chukti no bo khlai di nango, ADTM ni chukti no khlai di nango. Chini ba chukti khlai bai khe ble, tabo chwng khai hai hai bolongo thangwi man chini onai kwrwi. Oroni bidesi rok se. Revenue minister wng tong sio, oroni kok tong sio wng sini ta. Nukya da chwng kisu din age paper o kakha ble. Brahmanbari o dangkho Noakhali o CM ni buphani mung sita phano ngo phai bo tam si kumo. Current bill phai kumo. Obo da kok. Abono Tripura hani borok phangthung India government ni Home Minister ji no, tai Prime Minister ji no ang chithi rohormani. Norok amo kaham khe busi twi. Norok to waisa waini chithi rohor phikha implement khai di hinwi nokni kok khnaya. CM no senani nango, Tiprasa CM wngnani nango. Jodi tabuk IPFT bai, Tipra Motha bai, BJP bai, alliance wngkha hwnkhe jono 2.5 bosor, jono 1 bosor phano minister, chief minister swlai tonglai di ta, tangwi BJP ni simi minister wngnai ba, nang BJP ni vote bai da phai, BJP ni neta rok bukhuk muthuk jati tongbai kha, tamo oboido borok saya, sai manya. Kok saya bole minister rok kok saya bole. Nini Sukla Charan sa kang nungmani Sukla Charan ni secretary tamo khaga phat phat ka sa kini bwkhnai swnam phira kini sala kaham nang bagwi bini secretary no administration je khlai mani chwng haikhe meeting misil khlai ya hwnwi nai secretary bungni IPFT ni sao seleng gomna. Nwng nukya da? Siki tong kwrwi chini implement khlaiya. Nong high level committee Tipraland tabuk kwmai thang kable. Tipraland to chwng agi pan sanya. Greater Tipraland nang sano. Tangwi hingka khe Bangladesh o chini ha tongo. Yang China o chini ha tongo. Pakistan o chini ha tongo. Chini borok tongo. Chwng salsa prithibi no rule khainai chini borok dopharok. Abo Greater Tipraland, ang Greater India se naiba ang. Suri Greater Tripura simi ya. Abo salsa nangnai. Chini borok dophar wngthani o kok rwjak tongo Ishwar. Chwng salsa haino hai prithibi o rule khainai. Prithibi o chwng minister kotor kotor wngnai, minister kaham kaham wngnai, chwla kaham kaham achainai, bwrwi kaham kaham wngnai, suari rok bai chwng ulo ma kaijak phirano. Omo hai din phai tongo. Soitan rok khe kwmai jak maya no. Kwmai jak ya batak Tripura hani. Chini bisingo je choba khlainai, sumsok khlainai, bo kwmai thangnai, bo thwinai. Ani biruddhe borok rok nangnai, ano bo comment hamya hamya sanai, bo ma se ma kai chanai. Nukha na bwla, salsa ano tale bele sung hobani, mungya bari ni tamjani bini bumung, buja khana bwla, hospital ma khlai khana bwla, teo se ma khlai thus thwina tongo.